matahiti. Te tahi parau nā tātou tei te fenua nei, te tahi mau mero nō te pū mātūtū tiʻarau e mātau i nō te fenua Taretonia e nō te fenua Wallis, ʻua fāriʻihia rātou i te poʻipoʻi i te pū peretiteniraʻa e Edouard Fritch, e ō teie tere tō rātou i roto i te hōʻē faʻaauraʻa i roto i nā pū mātūtū tiʻarau e toru nō teie mau pae fenua Farāni Pātitifā, faʻaauraʻa hoʻi i niʻa i te mau ʻaitauiraʻa e vai ra i roto i nā fenua e toru, Taratoni, Wallis, e ʻo Pōrīnetia ra, ʻaitauiraʻa i te pae o te tāpihoʻoraʻa. Faʻaroʻo mai tātou ia Yves Tissandier, peretiteni nō te pū mātūtū tiʻarau nō Taratoni, hurihia mai e Inacio Raveino. On a, par exemple, E hiʻoraʻa, toʻotoru atoʻa ra mātou mau fare rau maire, tei faʻatae i te tahi aniraʻa nō te tahi tauturu, nō te moni o te uira ia au iho ā paʻi, i te ture a Ségolène Royal vahine. Tei mua teie aniraʻa tā mātou i te aro o te mau ʻiriti ture i Farāni. ʻUa fāriʻihia i teie nei, e nehenehe atu ra ʻUvea e ʻo Futuna e fānaʻo i teie tauturu, ʻeiaha e moʻehia e 96 farāne te moni o te faito uira i ʻUvea e Futuna, 38 farāne i Taratoni, e 8 farāne i te fenua Farāni. I Papeʻete, te